A chi succhieresti il cazzo in tutta Twitch Italia? Arciagrone perché so che ce l'allungo Perchè ho risposto? Cioè Ehi Cioè Lo finiamo entro le 5 e 25 Così poco Fai 5 e 30 Sì famo 5 e 30 Già mi ricordo dove si corre Allora questo è lui Lui è il manichino di prova Ogni volta che non mi ricordo Metto l'audio No giochiamo con le scorciatroie ovviamente Signori Ma che fai brutto idiota L'importante in realtà È riuscire I potenziamenti C'è il problema No non è che Ti ne prendi pochi Che è chi può Vabbè c'è Sti cazzi in realtà Me ne frega un cazzo C'alla Non ti ricordi Cioè non è che ti ricordi I tasti però tipo La parata c'è sta Ma tipo la cosa no La schivata la devi tipo riprendi riprendi Quei signori Tutto bene Ah ricordate che diventano Super Saiyan Se fai il triangolo cerchio Ecco perché non la finito Lo facevo sempre del triangolo Perché? Ma in realtà Lo vuoi fare comunque Però Il problema è che se non so Eh ho beccato proprio lui Ho beccato lui Parco Dio che zella Se facessi un video del circo Madonna I fenomeni Sì I fenomeni I fenomeni Buongiornissimo Caffetino? Eh anzi amore Io contro gli altri Magari non me le ricordo Le schivate Contro le tessie Bella Ah lo volevo fa flawless Ok Ok Hai ronti coglioni Cambo Grazie per il sabbettorista Da dubiti attacco Si ringrazia sempre il fazzone Perché mi ha fatto scoprire Qui ci sono delle canne di bambù Grande Dove sei? Dove sei? Boom Pim Pam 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 Pim Ma mi ha stoccato una volta Il fenomeno Esalte no Mi sono messo a fare una Buono Simpatico Sui Va va Taglia sta capoccia Dai su Giamo Sei il si fu italiano Ah che bello Adesso c'è il boss tumorale E poi c'è il mondo peggiore di tutti Il boss tumorale è il terzo Questi li puoi anche non ammazzare Ovviamente Un cazzotta uno Un papillon Di da un papillon all'altro Questo non ti ripeterà Aesthetic Allora Teoricamente se non mi toccassero mai E faccio a moltiplicatore 5 Sarebbe la meglio cosa del mondo La musica qua è clamorosa L'adoro Dio che male è quello Poi c'è stata troia Ok Pulito Tu c'è la scorciatroia poi Sì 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 Il rallenti per capire se Da dove ti sta attaccando E gli dai il cazzottino Ez Ehm Ah c'è la scorciatroia La potrò fà? Ancora sì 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 La potrò fà Ma sentiamo rimesso E poi sta parte dura Questa ci fa E quella cosa che Ti volevo Ti volevo la schifo Perché vorrei provare a Eh esatto Ma guardate questa Che cazzo è andata a fa Poi Sto Sta troia bionda de merda Porco dio Porco dio La solita troia de merda Porca madonna Frate quelle che usano i calci Su sto gioco Sono veramente il cancro Stazio Fermati Porco di dio Ti devi fermare Allora guarda il fenomeno Ah ma sei bloccato all'altro Stupida È stava male È pubblicità Il vero Posso schifo Questa parte la puoi schifo Se non andavi qua E direttamente alla porta Aspettavi che finiva Di parlare quella sopra E poi gli andavamo Mi ho parato da te Io Oppure è super saiano Faccio slash Ah vabbè vabbè ok ok Sì no no Pardon Mi è colpa Mi è colpa Non l'ho lisciato Quelle 1 Adesso è palesemente Spaccato L1 Ma lo sento Proprio nel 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 Subito Nuovi abiti Per il protagonista Da dove no Dai porco di dio Non mi caga il cazzo Si è vero che c'ho fretta E lei Eh sì C'è chi è successo davvero Questo non mi ricordo Per un cazzo di cose Mi ricordo solo con tumore La seconda parte Mi ha fatto un braccio Sì Perché questa mamma Quella per soldata Soldata Potevo prendere un'arma Per la seconda fase Ma Poi ce l'ho la peccina Eh vabbè Non volevo fare Quella in realtà Eia Il primo Il primo hit Ah Me lo liscia Il cazzottino Quello Quello letale Eh vabbè Mezzo prentiposo Scusate che mi tengo la logica Che qui però Zio pera Ma buono pure che son morto Che magari c'ho Un gocciolino in più di attacco No L'avvento ogni dieci anni L'attacco Ma che dice Ma si Ma niente O se lo fai Con l'ultimo Basta da una schiena Cazzo di addio Parmiato Eh Che qua Mi ha fatto Che taglia Abbio gara Io non mi ricordo Qui qui non ci stanno Scorciatoie C'è l'ascensore Che ti porta direttamente Al boss Va provata per la beta Amen che mi perdo I portoi potenzialmente Problema è che questa Regali Dura veramente Tanto E me la pure Per far capitata La rosa Giusta subito Perché sei già rotta Bello Ok Nooo Si opera Vai Eh ma questa mi viene Sempre il cancro Ogni volta Non c'ho mai il timing Resistente Lo sapevo Che lo potevo fare Eh si se c'è l'abilità Io lo facevo sempre Poi gli rilancia Gli fredano Non scappare Amagucciola Ma perché però Subito questo Senza i cazzotti Lancia la puttana Buona Buona in realtà Buona Anzio Sì Quella scorsi Toglia Un ascensore Quello di sinistra Le varcazze Tutti i coglioni Stupida Veramente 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 E questa Zazzola Sapevi? Appena Che schifta Tutto Eppure Un trofeo Che dice Ho preso La strada Veloce E passano Morto Tipo Tesarti Miniboss Del cazzo No Una battaglia Il cazzo Una donna Che pignatta Che gli ha tirato Al bar Stupida Oddio Stavate Un tumoraccio A troia A troia Porco Dio A troia Mamma mia Premo Un pulsante Sbagliato Ovviamente C'è sta La puttana Di merda Che ovviamente Mamma mia Frate Le troie Che usano Porco Dio I calci Su sto Gioco Sono letali Guarda Guarda Che ha Fatto Pur di Non casca Subito Porco Dio Sì Fio Sì Per Oggi Sbagliato Tenta A questo Si riappicina Prodi Sta bene Questa Masco Vabbè C'è sta Come uno De vita Buono Buono L'ultimo Mondo Mi sa Sì Con le carte Dove si schippano Mazzate Che cazzetto Che cazzetto Ci Passi diretto Eh sì Ok Ma Bella Otto minuti Per fare il boss Finale Olo Sgrazie P4 Ha trent'anni Sì Buono Mi ha avanti L'attacco Sì Però Basi Era Un bacio Arrivato Con la Un bastone Porco Dio Lo Spazzo Cazzetto Di Merda Che Devi Fare Il fenomeno Durata Dell'armi Da Arbostare Vai Dai Ma Lo Sto Arbostare Non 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 Sol が school il cielo già basti che ha fatto grande artiglio del drago quella è sempre bella con il nostro sono un clown sì sono un clown mi piace il pepe però non lo risparmio col cazzo che lo risparmia easiest game of my life e l'avevo fatto in realtà anche in 5 25 l'avevo fatta se non l'avessi se l'avessi sta ammazzata sono rosica che palle e amico perché se ti sei evitato di retto